Agus fáilteteach chuig nuacht na hoscoile an seo lumsa Ashton Brady. Agus lumsa Evening Hulafon. Ag taxús an nuacht. Cúisigh bhean ó nira le Bert Dúnmharú. Bharg si a farcéile agus a leanan 20 bliana ó sin. Cúisigh Hazel Stewart as cúil rathín le Dúnmharú Trevor Buchanan. Agus Leslie Howell. Rinne si státe an Dúnmharú lena bheith féinmharú. Níor thug si ach 2 uair agus 3 nóiméad an cuiste teacht a bhreithimh. Den an bhúnteoir scoile domhnig. Bhí ní fearr agus 3 mná an gcuiste bhí Trevor Buchanan agus Leslie Howell aimsithe marmh I gcóir le alán múcha hanoxide carbón I gcóráiste I mbaile mhuir Carreg Céasal. Bhí caidreamh ag ban I Stewart le farcéile Leslie Howell. Thucaigh ar Hazel Stewart agus ar an túsal Howell a chéilí a bharú I mí bheithimh ní deag nó go hain. Agus is scéaltaí eile lína na caitheoircha deiricha sa céad is tríocha dul, bhí ar achchóir bhí dhéanamh ar na bhótaí I toghcheantar in iartha na Gaillimhe. Dógur éimean ó cuimh as fianna Mícheál mac le cearr, ollscoil chathair bhlá clia. Mar neamhsplach mar ionadaithe le haigh an iartha na Gaillimhe. I gcónclúd an céad is tríocha dul tá 76 comhairlethe ag fianna Gael, 37 ag Labour, 20 ag Fianna Fáil, 2 ag caitheoircha ag neamhsplach, 4 ag Sinn Féin, níl 1 caitheoircha ag na Greens agus 4 ag Pórtaí eile. Tá Fianna Gael agus an Pórtaí Lucht Oibre fós ag pléin na polasa agsúla chun cóirialtas a crothú. Tháinig ceist na tangan chun cín san na talcán seo. I rátas I míle deisig Fianna Gael. Dúirt ar labhraí thar ceann na Pórtaí Fergus O'Dowd go raibh policy seasteach Fianna Gael. Dúirt sé nach mbeadh an Gaeilge éigeantach don áirteist. Níl muintear na Gaeltachta róthásta lei seo. Ag caint le Gaelpórtané dúirt príomhfhéide thar ceann den na Coláistí Samhraidh I gcúnta Mayo, dá gcuirdís an policy seo I bhaim go mbeadh deireadh le na Coláistí Samhraidh agus deireadh leis na Gaeltachtaí go dó. Dúirt sé muna bhfuil an sprioc an Gaeilge eolalam ní racaigh aine go dtí na Gaeltacht. Tá breis agus 100 duine fostaithe ag na Coláistí Samhraidh I Mayo. Má dúnfar monachan a fostaíodh 100 duine, ní bheadh aine róthásta leis. Níl na mnáthaí róthásta freisin, tá sé antáhachtach don Gaeltacht go gcoimeádfar na Coláistí Samhraidh mar gcoimeádann siad na Gaeltachtaí agus an Gaeilge beo. Dúirt ar labhraí ó chonradh na Gaeilge nach raibh aon faointe an go nobróidh an policy seo a bhí ag Fianna Gael chun an teanga a chur chun cín. In nuacht eile tá scéal le Mícheál Mac Gillicár. Tá 2 categóir Gaeilge imethe ó na sméideas agus tá neart consp le fiantar. Cear go me a tuairt stádas ón teanga agus a tuairt gradam ar chur gradam in na lí agus rudí mar sin measam istói Mickey le níl clúd a leid an cur. Okay, an ceapan tú bacóir go meach categóir Gaeilge na sméideas agus céim. Tá má braíonn tú ar an méid Gaeilge tá fudfad na man faoi láthair tá an méid deis na fostíochta ann le leithidí TG Cahar radio na Gaeltachta fiú ortaí agus a teach ar amachchan seo leúna dé a leithidí radio rira. Bhí an tuairis sin le Mícheál Mac Gillicár. Ní raibh ag an rialtas, dúirdigh an ráta chun go 2.2 fangéid an mí chéine an bhliain sicáte, ach tá an leibhéaltaobh hir an ionchas de bhór an sprioc asnamh I VAT. Léirí na figurí a bhí fáilte ag an Ryan airgeadais go nóirdigh an ioncam chun ó 104 milliún go 4.8 billiún. Agus is scéaltaí eile de réir náma hill sé 8.2 milliún ar punan ísachta sa 3 cuid de man fór. De réir an tuairisc sin dós an punan sin go 28 billiún. Ag deire an man fór náma 28.3 billiún in ísachtaí ó na cúig institúidí atá mar cuid de ránpóirtíocht náma. Cheannaigh an gníomhreacht 61.2 billiún dísachtaí sin lascan na 58 fangéid fáilsigh náma tuairis go mbeadh 52 fangéid den is ísachtaí ag feidhmiú ag deire man fór. Tá an Garda Costa Malin Vanónig fós ag leir corp fear ó deisgurt na Hafraic. Creatar go chur sé lámhan na bhás féin rééis marú a 40 de máirte caite.
Bhí Stephen Godson na cua á ceistú ag fearn speisialta Gardaí feadh cúpla uair ar na halta I bhanánaí maidir le an nócha atá dhéanamhá bhí bás fólannach I drálí. Tháinas ar corp Katrina Barach 5 bliana d'aois ina tuig féin I Deer Park I drálí. De bhí a linmh 2 bliain d'aois san tuig san am céine. Nuair tháinig siad ar an corp thosna na Gardaí a cuardachta a fortaí atá ins na trocadaí agus ina chonaí I bhalla na bhanúnig. Tá scrúdú iarmhais ar dhéanamh ar an corp faoi láthair. Agus inis trasna duitse Fran. Gur míle maith go díomh. Bhí bua ag fuair cricéid na hÉireann an céadín Chicache. Fuil Kevin O'Brien an céad is tapúla is star an current downda sa cluiche ag Bangladesh. Bhí sé brathnú go donna agus airnig dolisteach don lá déirnach den cluiche. Cáil sé 3-18 de 8 ré. Sa dhearra tar éis cluiche ionach ag O'Brien críochnaigh éire le 5 líthróid sa bhreis. Dar leis an gaptain William Porterfield ní féidir meas faoina gomas a thuir san éireann éireannach. Ceapann sé go mbeidh ilchomórtas ionach eile ag an bhfoireann. Bhí seachtain ionach ag an cumann luachlas Gael de líthróid lábha. Ba an cluiche átas point sa cluiche downda I 2012 in Cali, California. Clíonn sé sin go bhfuil an cluiche céim eile níos congurí don na cluiche Olympachacha. Is é líthróid lábha le balla amháin a bhaid a gceist. Is é sin an leagan den cluiche atá is congurí do gach leagan eile de timpeall an domhan. Faoi láthair tá na fuairn éireannig fear agus mná an cúige fuairn is fearr sa domhan. Tá Manchester City ag bug ará go dtí an céad bouta eile den FA Cup. Fuair siad an lámh in Uachtar ar Aston Villa an céadín Chicache le bua 3 in aige nóid. Bhí 8 ahrú ar Éireann Aston Villa le Gerard Houllier ag tosú cuid ma den imróí óga. Thusig City mac tar éis 8 nóméid le cúil ó Yaya Touré. Chríochnaigh Man City an cluiche amach le cúil eile ó Balotelli agus David Silva. Agus inis an aimsir le líam. Is lá deas é inniu leis an seocht ag lí ag 7 méid Celsius. Tá sé tíirm ach tá sé beagán scamalach comá. Tá gcuil leat le brat timpeall an tír inniu. Ba an máirt agus inniu an céine ach ba sé níos te amórach. Ba sé churbáistí san Iarnón dé céadín so bí cormach má máisibh ag dulgadtí an féile ceilteach. Bin deire le nuacht na seachtaine ar Feasachán DCU, Úmse agus Aisling. Bígí seachtain magribh.